kota ku chelela kule ta kota ku kurisa na rixaka ra ka hina Vatsonga ri ya mahlweni. Namuntlha na miyeni wa mina laniwani a ni rhandzi ku tivisa munhu, so ni lava ku vona va ti tivisaka hi vona mani nakona va huma kwini. N'wana kokwani i Madyandzana leyiwani ka Nkurhi a kaya a Giyani a Xikhamoroho. A ti zitsiwa la ti dya muhwana. Okay, ni ta ku leswaku Madyandzana a hi hlamuseta kahle ku yena hi yena mani ene u dume hi yini. N'wana kokwani Ntima no sungula music mara ku ri ku nghena ka mina a ku ri ku tsakela ka vatukulu na swaswaswa. Okay. Se hi ndlela yaleyo loko hi kha hi ringetela swi famba ivi va ni encourage ku hayi no nghenani ka music ivi se hi ringeta ka swa hi ndlela yaleyo. Okay, so Madyandzana ku na tinghoma leti a nga tshama ti producer kumbe ku ti humesa ti va kona or a nge se a humesa tinghoma. N'wana kokwani Madyandzana i na album. Okay. Xa Tsivelela yi humaku aka Hulela Music Production. Alright. Ya kumeka aka ti-music stores leti vanhu va tirhisaka tifonini. A kumeka na hi CD hikuva makumekelo ya CD swa tikatikanyana. Precis. Okay, so ni kombela ku vutisa xivutiso xin'wana. I mani loyi a nga mi hlohlotela ngopfu kumbe ku mi phusha ngopfu kumbe la nga mi encourage hi marito ku mi kota ku mi tikuma mi ti koti ku fikelela ku va mi endla swa music? Tanihi sweswi a ni kha ni vula ku i va swaswaswa. Ya ni le kusuhani na va swaswaswa nkarhi wo leha va karhi va endla music. Swi tikuma ku ve na siku leri va nga ya a studio a ni ri kusuhani na vona ivi loko va ka va endla leswi va swi endla va ku zamani ku nghenisa rito mani heti. Se loko ni fika ni nghenisa va fika ni byela ndzhaku ka nkarhinyana va ku hayi va ku swi ndla swona vo zama kumbe vanhu va swi tsakela. Hi tihi tinghoma ta va swaswaswa leti mi nga nghenisa rito ka tona? Kambe kambe va ri nghoma leya enzi wo niketana hi swona. Wo niketana hi swona. Wo niketana hi swona. Ivi se na mina ni niketiwa kwalaya a ku niketaniwana. Leswi nghoma yi vula swona. Okay, na swi twisisa. Okay. So far mi album ya n'wina mi humesele? Album ya hina yi hume hi Good Friday. Xa Tsivelela. Madyandzana Xa Tsivelela i volume yo sungula. Ha ha ri ku tirheni. Loko nseketelo wa ha ta wu ri kona lowu hi nga ta kha hi hlangana na wona hi na ku tshemba ku swi ta swi kha swi ya mahlweni. Okay, so far mi nga kwini ka support leyi mi nga yi kuma ka album ya n'wina yo sungula eka vaseketeri va n'wina na valandzeri va n'wina? Mi nga kwini ka album yo sungula hi ku ya hi support leyi va nga mi komba yona ni leyi va nga mi nyika yona? Tanihi sweswi a ni kha ni vula ku a swi ngo languteriwa a ko ku u tshuka a hlangane na swona. Ku na leswiya swo va ku loko xi ku herini n'wana kokwani xi wele wena. Na xikumakumani loko xo tshuka xi ku humile xi kuma wena. Se hambi xikumakumani na loko ku nga ri xikumakumani ni ta kakandwa lowu ku ringeteriwa mapateni. Na ku tshemba ku vaseketeri loko ku ve ku va kona lava va tsakelaka ku sapota Madyandzana ku ya mahlweni. A hi veneni kona hi seketela music wa Madyandzana, hi seketela Hulela, hi seketela va swaswaswa, hi te hi famba na The Group Sikezi. Swi leswi hi lavaka ku vanhu va swi vona hi kota ku swi endla. Ta tsakela ku ya mahlweni hi
ringeta ku humesa leswi hi nga na swona. Oh, okay, hayi loko mi kha mi swi twisisa sweswo mi kombela ku mi nga rivali ku comment le ka Facebook mi tlhela mi like mi tlhela mi share